Kingusinnerusukkut. Imaasiorui pitsaaneruvoq. Ugguunaaruit nakkassaatit, ugguunaaruit qaqissaatit. Imminut tatigineq, imminut upperinermiippoq, imminut qanoq upperitiginerlugu. Kisianni naatsorsuutigissanngilaat oqareerunga taava oqassaaq. Ee, uanga savikki. Aa, tassami. Nalunaq. Imminut tatigineq inuttullu naleqassuseq assigiinngitsorujussuupput. Inuttut naleqassuseq ilinnut qanoq naleqartittarninnut tunngavoq, illit imminut nalilertarnerit, tassa illiussutsit. Imminut tatigineq susinnaaninnik aallaaveqarpoq assersuutigalugu suliffinni imaluunniit atuarfimmi imminut pikkoriginersutit, tassa piginnaanitit. Imminut tatigineq inuttullu naleqassuseq ataqatigiittuaannarneq ajorput. Psykologip Amalia Lynge Pedersenip ima oqaluttuarai. Oqaatsit taakku marluk, imminut naleqartinneq, imminut tatigineq, imminnut sanilliunneqarlutillu soorlu atorneqarajuttarput, kisianni imminnut attaveqanngillat, taamatut naatsumik oqaatigissagukku. Imminut naleqassuseq unaavoq inuup nammineq kinaassutsiminut imaluunniit silarsuarmi inuunermini pigisaa, tassami qitiusumik qamuuna aggersoq. Taava imminut tatigineq naatsumik oqaatigissaani unaaneruvoq, soorlu qanoq iliuuseqarnikkut, soorlu immaqa oqalugiassagaanni imaluunniit takutitsissagaanni imaluunniit arlaannik piginnaasamik, nammineq pigisamik takutitsinermi imminut tatigineq imaluunniit imminut soorlu nikagisinnaavoq illuatungaatigulluunniit. Imminut tatiginnginneq taanna assigiinngitsutigut sungiusarnikkut pilersinneqarsinnaasarpoq, soorunami imminut malugigaanni tatigerpiarani. Taava arlaannik apeqqutaalluni immaqa saqqumerniarnermi tassani sungiusarneq, taavalu aamma assigiinngitsutigut iliuuseqarnikkut annertusarniarneqarsinnaavoq. Tassanilu soorunami iluartarput aamma utersaarfigitinneq, immaqa nersualaartinneq, imaluunniit kukkunersiuisumik ajunngitsumik, tassami positivimik, negativimik, taamannak utersaarfigitinnikkut. Kisianni nammineq imminut soorunami aallaavigaluguni pingaarnerpaavoq taanna. Imminut tatigilernissami, tatiginerulernissami eqqumaffigineratigut. Taava aamma iluartarpoq qanigisani, tatigisinnaasanik tassani imminut tatiginnginnermi utersaarfigitisinnaalluni, taamaalilluni piviusut tunngavigalugu tassami utersaarfigitinneqarsinnaaneq tassani imminut eqqumaffigilernerulernermi inuk allaat isai atorneratigut, tusaaneratigut, oqaatsitigut atorluarneratigut. Inuit soorunami ilaat ima annertuumik imminut naleqassutsimikkut immaqa innarligaasinnaasarput allaat immaqa professionelimik ikiortilluni oqaloqateqartarnikkut suliarinissaa. Taanna soorlu spulerlugu kingumut utertinneqarsinnaannginnami taavalu porni nutaamik ikkutiinnarlugu sivikitsuaqqamik. Taamaammat taanna siusinnerusukkut oqarnittut pingaartorujussuuvoq inuup inunngorneraninngaanniit peroriartornerani asanninnermik toqqissisimanartumik tuninissaa inuk tassani pingaartorujussuuvoq. Soorunami arlaatigut tigussaasumik nammineq ullumikkut soorlu aqagussamut, siunissamut, qaninnermut eqqumaffigineratigut, immaqa akuerineratigut imminut naleqassusera annikippoq. Taava eqqumaffigineratigut soorunami assigiinngitsutigut nukittorserneqarsinnaavoq, kisianni amerlasuutigut aamma imminut suliarilernikkut taanna pineqarsinnaavoq allanngortinniarlugu. Ja, imminut tatigineq tassa imminut asaneq. Imminut piumasaqarneq. Taavalu soorlu inuit allat isumaat malippallaarnagit nammineq isuma malunniarsaralugu ingerlaneq. Taavalu soorlu nakkarsaatinik imminut oqaluutinnginnissaq. Soorlu inuppassuit amerlasuut ila eqqarsartarami uanga saperpara, uanga taanna naluara. Imminut tatiginiaraanni imminut oqarfigisariaqarpoq uanga nalunngilara tamanna angusariaqarpara. Uanga imminut tatiginera taama isumaqartippara. Ja. Siullermik imminut tatigilernissaat annertoorujussuarmik sammisarpagut. Eqqumanerulerpunga, imminut tatiginerulerpunga. Dubstep skank. Bassline bumper. Roots and culture. Good vibes we on ya. Suliami timi asimimi Nuummi Piareersarfimmi ingerlanneqartumi suliniutaavoq inuusuttut inuunerminnik ingerlaqqinnissaannik sakkussanik tunisineq. Inuusuttut piareersarfimmi ilinniartut 20 suliniut timi asimimik atilik oktoberip pingajuani aallartittoq peqataaffigaat. Lars Erik Olsen, 16-inik ukiulik isumaqarpoq suliniut inuunerminik allannguisuusoq. Naa, sølvpapir. Timi asimi iluaqutigivara. Inuttut nukittuallattorujussuuvunga. Imaasiorui pitsaaneruvoq. Ugguunaaruit nakkassaatit, ugguunaaruit qaqissaatit. Peqataasoq alla Ivana timi asimimiilerami inuunini allatut ingerlatilersimavaa. Eqqumanerulerpunga, imminut tatiginerulerpunga. Sunngiffeqarnini eqiasuinnaavikkaluarama sorusussuseqarpiarnani taava aallartikkama piumassuseqarnerullunga imminut tatiginerullunga. Immaqa inuit akornanni aalanissaaqanngigaluarlugu massakkut soqutigiunnaarpunga. Oh, this I want it, turn it up. Timi asimi sapaatit akunnerini pingasuni ingerlanneqareerpoq, ilinniartut ullut tamaviisa timersunngikkunik pisuttuartarput. Assersuutigiinnarlugu aallartikkaangamik ikiueqqaarnermut ilinniartarput. 24 timer. Taava tassa allagartartaariarlutik ingerlaqqittarput. Taava tassa naammassigaangamik qatserinermut aamma ilinniarsimallutik. Taava aamma annaasiniarnermut naluttarfimmut ilinniarsimallutik naammassisarput. Taamaammat sakkorpassuarnik tunineqartarput. Imminerlu aalajangersinnaalertarlugu sumut qanorlu ingerlariaqqissinnaanerlutik. Whistle, baby, whistle, baby, let me know, girl. Nikku, imminut tatigineq illit qanoq paasiviuk? Tassa pingaarnerpaaq inummut, tassa imminut tatigissuseq pingaarnerpaaq imminut upperinerlu. Tassa imminut tatigigaanni suut tamaat angusinnaapput aamma. Taava imminnut ammut isigiinnaraanni tassa angusaqarneq ajorpoq. Tassa inuit. Tassa imminut tatigaluni selvtillid pingaarnerpaaq. Imminut tatigineq uanga imatut paasivara, imminut upperineq, imminut tusarnaarsinnaaneq timikkut tarnikkullu imminut piumaffigisinnaaneq. Uanga imminut tatigivunga, aamma nalunngilara illit imminut tatigisinnaasutit uuttorukku. Taava aamma allanngortitsisinnaavugut imminut tatigivunga. Arpattarpunga peqqinnera pingaartikkakku, taavalu imminut tatiginninneq qaffassaataasarmat assut. Imminut paarlatsooreeralugit. Imminut paarlatsooreeralugit. Vi passer på hinanden, når vi er stærke sammen. Uannut paarilluarpunga. Uanga nuannaravara håndboldertarnera, amarsartarnera, inuit alloqartussaatitta anngillat. Kammalaat arsaqatigerujoorlugu ajunngeqaat, nuannersupilulluupput. Imminut tatiginermik allat oqartussaanngillat. Nammi uppiuvoq. Imminut tatigivunga, imminut tatiginermik allat oqartussaanngillat. Imminut nuannaajunga, assorujussuaq torragalunga. Imminut tatiginermik allat oqartussaanngillat. Jeg passer på mig selv. Jeg tror på mig selv. Ingerlaqqissinnaavunga tatiginermik. Imminut tatiginermik allat oqartussaanngillat. Maani atornerikkaanni paamiuni. Nuna qimattumik peqorneraa. Nammineq tatiginermik allat oqartussaanngillat. Imminut tatigineq nipilersornermik pingaaruteqarnerpaavoq. Bordtennis nuannarivara, allat oqartussaanngillat. Maniitsumi bordtennisimut namminikuuvoq Paamiormiut. Imminut tatigineq imminut upperinermiippoq, imminut qanoq upperitiginerlugu. Imminut tatigissagaanni soorlu aalajangiussat nalorninani aalajangiunneqarsinnaasariaqarput. Soorlu assersuutigalugu arlaannik ajornartorsiuteqarsimagaanni ilaasa paatsiveequtigiaasallutik aalajangiineq sapilertarpoq. Kisianni soorlu imminut tatigilluaraanni immaqa anguniagaq qanoq toqqutiinnarlugu orninneqarsinnaasarpoq. Imminut tatigineq pingaaruteqarpoq assut inummut. Sooruna? Imminut tatiginngikkaanni inuit allat tassami tatiginnissinnaannginnatta. Maanna panelitsinnut saalerpugut, imaassinnaavoq illit isiginnaartoq apeqquteqarnikuusutit sammileripput. Takulaartigu kikkut massakkut panelerinerlutigit. 28-nik ukiulik Maasi Pedersen rappertartuuvoq, siullermik Proseccimi takusalerparput, Taatsi Kunullu peqatigalugit meeqqanik sumiginninnermik rapperlutik nunarput tupatsikkaat. Maasi nammineerluni aamma nuussiornikuuvoq, massakkullu aappanilu erneqarput tallimanik ukiulimmik. Erinarsortartoq Kimmernaq Kjeldsen 32-nik ukioqarpoq, 2006-imi Nuuteeraq tunissut saqqummersippaa. Kimmernaq erinarsortartuujutigaluni timmisartuni saqisutut sulisarpoq. Nunatta Isiginnaartitsiviata isiginnaagassiaa Qullissara Kimmernap peqataaffigaa nunarpullu tamakkingajallugu angallateqqammerpaa. Kimmernap isiginnaartitsisartoq Miki Thomsen ukiut tallimassaat aapparaa. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen 36-nik ukioqarpoq. Chilly Fridaymi guitarertutut ilisarisimaleqqaarparput maanna nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni guitarertuusarpoq. Isiginnaartitsisartutut Eskimo Weekend Nuummioq Borgen Qaqqat Alannguilu peqataaffiginikuuai. Angunnguaq ulluinnarni Katuami sulisarpoq, arnaatinilu marlunnik paneqarput. Angunnguaq, illit tikilluarit, tamassili tikilluaritsi. Qujan. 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 Apeqqut siulleq atualaassavara. Atuaqatigalu kammagiittorujussuuvugut, ullut tamangajaasa takusarpugut. Uanga asannilersooqqagunarpunga nuannarisorujussuuara. Kisianniuna nalugiga qanoq oqarfigissanerlugu. Ilissi qanoq siunnersorsinnaavisinga? Nukappiaraq 17-inik ukiulik. Inequnaq Nukappiaraq. Akissut naannerpaaq oqarfiginissaat asavakkit. Maasi. Ima, tassa. Qanissimaqiguni, kammagiissimaqiguni taava immaqa periarfissaqalerunik marluinnaagunilu oqaluttuutilaarsinnaavaa nuannaralugu. Immaqa oqanngikkaluarluni asallugu soorlu taama asannileqqaffigalugu kisianni nuannaralugu oqaluutilaarlugu taava taanna arlaannik akissuteqarumaartoq taava immaqa tassanngaanniit ingerlariaqqissaaq. Immaqa aamma iluassuup maluginialaarlugu taanna kammalaataa taamatut aamma misiginersoq. Kisianni isumaqarpunga aamma uanga qanorluunniit oqarfigissagaa, inequgalugu, nuannaralugu. Immaqa kisimiillutik, eqqissivillutik. Kinguarteqattaarnagu. Kisianni naatsorsuutigissanngilaat oqareeruni taava oqassaaq: Ee, uanga aamma asavakkit. Aa, tassami. Nalunaaq. Neriuuteqarpallaanngikkunik pakatsivallaarnavianngilaq. Kisianni tassa pingaartorujussuuvoq uummammioqaraanni aamma misigissutsit aamma annittissallugit ilaa. Tamatigut taanna oqarfigisaq, qanoq immaqa ilimagisatsinniit allatut akeqqissinnaavoq ilaa, imaluunniit soorlu Maasitut taava aamma taanna oqassaaq asavakkit. Kisianni, ja, oqaatiginiariuk. Arlaannik imaat, assersuuteqarsinnaavusi qanoq isilluni oqarsinnaa-, soorlu ilai oqarput marluinnaanissinni. Arlaannik susinnaava? Arlaannik soorlu, arlaannik suliaqarsinnaava imaluunniit? Erinniorsinnaassaaq. Nipilersortarpit? Tassami apeqqutaaq sulerisarpat ilaa oqarpoq kammalaatigiisupilussuullugu immaqa ulluinnarni ilagerujoortarpoq, immaqa ilinniakkeeqatigiittarpoq, atuaqatigineqarpaa. Taava tassa immaqa arlaannik sunerminni aasiit toqqissisimasumik. Soorlu taanna immaqa qanorluunniit oqarnissaq pissanganassooq sapernalaarluni kisianni pitsaanerpaavoq ingerlaannaq oqaannaruni. Immaqa aamma taanna asannileqqaffigigunnagaa, asannileqqaffigisorisaa immaqa arlaannik aamma taassuma misigissuseqarsimagami taava arlaatigut takutitsisarsimavoq taava taassuma immaqa nukappiaraq malugisarsimavaa arlaannik signaalinik takutitsisut taava immaqa aamma taamaasilluni nukappiaraq taanna tigorartissimavoq immaqa. Ja. Okay. Akissuteqannguatsiarpugut. 17-inik ukiulik siunnersuutigineqarpoq illit oqaannassasutit. Angunnguup siunnersuutigivaa asaneraannassagit. Ilaasa siunnersuutigivaat asaneranngikkaluarlugu kisianni oqarfigissagit qanoq misiginerlutit. Marluinnaatillusi arlaannik soorlu pisuttuarlusi imaluunniit assigiinngitsunik susarussi ilinniakkerillusiluunniit oqarfigisinnaavat. Ja? Okay. Aappaat. Una, hej, uangaana apeqqutigerusukkit qaqugukkut ilaqarpallaartarnersut. 19-inik ukiulik. Sorleq arnaq angulluunniit. Allaqqanngilaq. Aa. Soquta. Venereamukarpallaalersimagaanni immaqaluunniit naartuersippallaalersimagaanni. Taamatut. Atusu qaqugu kisianni aamma ilaqarpallaartoqartarami. Sissuerluni aamma ilaqaqattaartoqarsinnaavoq ila usuuppooqarlu tassami. Apeqqutaavoq nammineq nuannarinngisaminik ilaqarsimaguni immaqa ilaqarniutigiinnarlugu ilaqaqattaarsimaguni taanna. Imminut naammagisimaaruni ajunngilaq kisianni. Kimerneq ilumoorpoq. Tassa. Tassami. 19-inik ukioqarpoq. Immaqa tusintit 19-inik ukioqarluni ikapput. Ikalaarput. Naasuki. Atoqateqartarneq ilissi qanoq isumaqarfigivisiuk soorlu? Atoqateqarniaannarluni atoqateqartarneq. Taamaattoqartarami. Aa, tassami. Maani, qanoq. Inuit allaninngaanniit, qanoq, akueritinnissaq immaqa aamma taanna anguniarlugu ilaa taamaattarpoq una. Soorlu uumap piumavaanga. Taava ilagisariaqassavara. Uanga aamma taakku eqqarsaatigaara. Taamaattoqartarpoq. Taava taakku soorlu naameernissaq naluga. Aa, tassami. Ima Piumaneqartut misigiguni taava pinngitsoorsinnaanngikkaa uffa immaqa nammineq piumavinngikkaluarluni kisianni malugineqarusulluni immaqa asaneqarusulluni. Taamaariasaarsinnaavoq. Taava arlaannik immaqa nammineq amigaateqarluni ilaa. Taava ujartuilluni kisianni taava ilaqarnikkut. Ilaqarniutiinnarlugu ilaqarluni. Taava imminut qivialaarluni susugaana. Sunami taava amigaatigigiga. Ja, torrak. 19-inik ukiulik. Nalulaarparput qanoq qaqugukkut atoqateqartoqarpallaartarnersoq kisianni illit misigigut ajorinagu taava ajunngilaq taava tusindit qaangersimanngikkukkit ajornavianngilaq. Naamik kisianni aamma mianerisassatut oqaatigineqarpoq. Asanninnermik piniarluni taamatut akuereqqusaarneq ilaqarnermi peqqinnanngitsuusoq. Taamaappajaarsoralugu. Taavalu venerealiakkulavallaaruit. Taava aamma mianerisassaasoq. Kisianni inernilerpiarsinnaanngilarput qaqugukkut ima ilaqarpallaartoqartarnersoq. Illit nammineq nalunnginnerussavat. Hej, angutaatiga weekendit tamaasa imertuaannavippoq, uanga qatsuppara, massakkut eqqarsarpunga qimassanerlugu. Kisianni ingasappallaarpa imerpallaarnera piinnarlugu qimakkukku? Ukioq affaq aappariippugut, niviarsiaraq 18-inik ukiulik. Maasi? Imerajussimaguni, tassami, naluara qanoq innersoq. Kisianni imerajussimaguni, taava aappaasup akueriinnarpallaaleruniuk imminut tassami eqqugaaqqalluni ilaa. Aapparisaa imertuaanneq. Taava eqqugaaqqavallaaruni taava immaqa soorlu akueriinnarpallaaruniuk uffa nammineq nuannarinagu. Taava immaqa imerajoqataalertoorsimassaaq imerneq ajoraluarluni. Tassami. Uanga isumaqarpunga oqarfigissagaa. Suu. Ima, imerpallaarput nuannarinngilara, eqqarsarpunga qimakkusulluta taamaaginnaruit. Imaassinnaagami aamma oqarfigereeraa taanna naluarput. Kisianni aamma imatut oqarfigisinnaanngilaa, ila soorunalimi oqarsinnaavoq piumaguni, kisianni naluara, imissaarit. Ila nammineq angutaataa aatsaat imissaarusukkunik imissaarsinnaavoq, nammineq ajornartorsiutit isigiguniuk. Taamaammat takorloortariaqarpaa inuusuttuunermi sinnera taamaattumik aappaqarusunnerluni. Weekendit tamaasa imertartumik. Taava aamma pilluarneq nammineq akisussaaffigaarput. Tassa, ja. Taama eqqarsaanerput. Qanormaanna oqarpit? Killilersussaguniuk ila oqarfigalugu. Taamaalisussanngillat imissaassuutit. Nammineq killissanik ujartariaqarpaa. Immaqa aperilaarsinnaavaa soorlu. Nammineq illit qanoq isumaqarpit, imerpallaarpit soorlu taama. Imminut takutinnialaarlugu taava qanormaanna. Soorlu imerajuttuusimaguni kinaluunniit atornerluisartut oqarfigineqarsinnaannginnami unissasoq. Aatsaat nammineq piumaguni unissinnaagami. Taava atornerluisuusimappat oqarfigisinnaanngilaa unissasoq. Oqaannartariaqarpoq nuannarinngilara taamaanneq, taamaaginnarpoq uanga killilerniarpara. Aamma peqqutaavoq ila qanoq imertarnersoq. Nuannisarluni festertarpa immaqaluunniit aalakuuleraangami pissusilulertarpa soorlu tamakkorpassuit. Aamma inuusuttuaraalluni tassami festernarpoq. Nalinginnaasuuvoq inuit 18 ukiullit kiiortulluunniit inuusuttuaqqat festikulasut. Ja. Maasi isumaqatigaara. Suu. Ja. Anguguarlu. Ja. 18-inik ukiulik niviarsiaraq apeqqutit imatut akisinnaavarput: Illit pilluarnerit nammineq akisussaaffigivat. Taavalu pingaaruteqarpoq angutaatit oqarfiginissaa qanoq misiginerlutit. Taavalu atornerluisuusimappat unitsinneqarsinnaanngimmat aamma piumaffigisinnaanngilat uninnissaa taava nammineq illit aalajangiinnarumaarpat, qimassanerlugu imaluunniit qimassannginnerlugu. Ja. Qujanarujussuaq peqataasinnaagassi. Eqqaamallugu illit isiginnaartoq apeqquteqarsinnaagavit, SMS-ersinnaavutit 1717-imut, allallugu til apeqqutit allariarlugu nassiullugu. Aamma mailersinnaavutit nittartagarpulluunniit alakkarlugu aamma Facebookikkut alakkarsinnaavatsigut. Tullissaani sammisarput ilinniakkamut tunngasussaavoq. Massakkullu Ulla sanigorsimanersoq takulaassavarput. Kingullermik. Stop. Ej, åh nej, har jeg taget på? Oqimalutartinnerma inernera tassami akueriinnarpara. Ulla anaanakkuminut neriartungajalerpoq. Imatut annerusumik, soorlu pualasuutit isiginngilarput, atisanik tulluarisarpai. Massakkut sanigorsarnerani malunnartorujussuuvoq, soqutiginninnera taavalu aamma soorlu motivationeqarnera, sanigorusussuseqarnera, aalajangersimasuunerulluni. Uagutsinnullu aamma malunnarluni siullermik immaqa eqqumaffiginngitsuukkagut massakkut eqqumaffigilerpagut. Piumassuseqarnera annertunerujussuuvoq malunnarlunilu, aalajangersimarpalunnerullunilu. Neriartoqqunikuuara Ulla. Aggilerpoq. Unnummut Munulu biograferiaratta. Taava biograferiarluta ima peqqikatannikuullunga popcornisigama. Popcornit 705 kalorier. Assigiinnarpai nerisassat ukua, 690 kaloriaannaapput uku. Popcorn kaloriaqartorujussuupput, kisianni popcornigussimagaarama nunguppakka tamaasa. Taava ullumi 554 kalorier sinnerujussuarpakka. Taava aqagu sipaaginnarumaarpakka kaloriat. Hej. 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 Aatsaat soraarpit? Ajunngilasi. Slankeholdi aallartimmat september 4-ani, september 27 tungaanut nerisakka allanngorpiannginnakkit. Taava tassani 700 grammi atisimavara. Taava taassuma kingorna misilittareernikuusara Madloggi misileqqikkakku nerisat tamaasa allattortarlugit. Taava tassanngaanniit aatsaat iluamik tassami sanigoriartorpunga nerisakka allanngorakkit. Nerisat allanngorneri immaqa pingaarnerpaapput, soorunami timersorneq. Kisianni soorlu september 4-aninngaanniit 27 tungaanut timersoqataaginnaavippunga nerisakka allanngorpiarnagit. Taava tassani sanigorsimanngilanga. Nerisakka allanngorakku aatsaat sanigoriartorpunga. You wish to go and kill the lights and rest in darkness where I will whisper, where I will sigh. You've been a fighter. Takuss. Bye. 오빤 강남스타일. 강남스타일. Nå, det var ligesom sidst. Kingullermi oqimaalitartikkama sisamanngormat 97,9. Taava sapaatiummi ullaakkut uagutsinni kiilorama 96,7. Taava massakkut aamma 97,9. Nikippallaarsimanngilaq. Ullap Finnfundimi sanigorsartunut peqataanera sapaatip akunnerata tulliani naalerpoq.